muag xwb ces ntshe neb cov mus nco neb thiab lauj. Yog tsis los no ces ho tsis los ua siab thiab lauj. Yog mas, wb mus ces nej yuav siab dai dhuam thiab. Lub siab ces yuav mob khi rhe. Thaum wb dua ntais tod ces yuav mob siab khi rhe. Hais tias tsis los no ces ua ib ce tias yeej tsis tau los. Tus mus mas nco los hauj sim os, cov nyob na, cov nyob mas siab dua rhe li os, kuv twb paub dua los. Kav liam mas nim no ces muaj foom wb sib pom ncauj, sib pom tau ntawd. Ib pom mas, tiam sis mas tau nyob ua ke tiam sis mas yeej sib pom tas li. Los nws muaj hauj lwm, ces lub neej no ces tsis khwv noj khwv haus xwb os cauj. Nej tseem muaj hauj lwm ua, peb ces muaj hauj lwm ua los lwm hnub kav tsij khiav ntaub khiav ntawv es xam phaj. Ua kuv hais lus zoo, tsis muaj nyiaj, txhob hais qhov tias tsis muaj nyiaj es tsis mus xam phaj, lawv twb muaj cov pab es xam phaj tau mas mus khwv them na. Ces no yog hais tias xam phaj tau no ces peb nyob tim peb hav pab nqi nyab hoom, ho qhov uas nqi ntawm lawv no ces yus mus khwv tau yus mam them lawv. Them tau mas, yus mus ua yam tam ua ces yeej tau mas. Nyab me nkawd twb khiav lub ntawd pob. Xub tas no noog pum no. Es koj tsis noog lawv seb yog lawv cov yug Vajtswv xwb los yog lawv ib txais txhua tus? Yog tias lawv tuaj mas, nej ua nqaij noj lawv tuaj no. Koj puas tau hu rau nyab lawv paub? Facebook ne, kuv tsis muaj xa nyas li, kuv tsis tau hu rau twg li. Kuv cov me nyuam mas hu kuv heev kawg, nib nteeb nib nteeb xwb los. Lawv niam hu laib kuv no hmo nyuam qhuav thaiv ib pliag no twb tuag. Cov na ntshe wb muab connect rau kuv niam lub thiab ces wb ob lub thiab ces nyab tub lub, nyab Xyooj lub thiab ces ntshe ua tsis ntau mus no lub ces ntshe thiaj tsis kav ntev cauj. Ces kuv niam nyob ces kuv niam connect rau kuv niam lub thiab ua kuv yuav los thiab ces kuv niam pw ces kuv niam saib YouTube tau mas thiab ces ntshe ua thiaj tag sai na. Tab sis kuv tsis paub tias cas yus twb yuav kim mus ntawd ho tsis kav ib hlis rau yus li na. Es txawm siv ntau tim peb mas txawm koj siv heev mus cas los ib hlis ntawd koj tsuas them mus ntawd xwb as, lawv tsis tshoj li os. Ces tim no ho tsis muaj qhov ntawd. Peb no tsis zoo lawm. Peb no ces zoo ntawd. Koj siv ntau ces lawv txiav ntau, lub tsev Meskas mas tseem zoo tham xov tooj dua xwb. Zoo dua mas peb them ua hli xwb. Dej foos los peb them ua hli xwb, nqi internet ntawd los peb them ua hli. Yog yuav qhoj no ces peb thiaj yuav hu los teb chaws Nplog, tam sim no muaj Facebook qhov xab maim tshaj ces lawv ces qhoj tsis tau muag ces lawv tsis yuav los muag li thiab. Thaum ntawd mas yuav qhoj hu tas mas thiab. Peb hlob yog li, peb hlob yog twb nyob ze ntawm nej nyob yom? Nej Vov Kis ne. Twb muaj nyob tias cas tsis tau mog. Cua mas tuaj laj ntxiag xwb. Kuj zoo lawv nplooj tsawb. Hnub no wb ua niam tais nplooj tsawb. Niam tais nplooj tsawb tuaj lawv nplooj tsawb. Koj tseem li muaj tsawb li peb. Koj mus nyob tid, koj nyob lub nplooj tsawb li peb. Yog tseg ntua txoj niag ke uas lawv nplooj tsawb coj mus muag ib pob ib phav, ib pob loj ib phav kij. Txoj kev ntawd, ib txoj ke os, los yeej muaj ib txoj kev nyuaj siab thiab lawm. Peb ua neej nyob no ces koj dim ib txoj los cas nws muaj ib txoj thiab os. Tiam sis mas yus yeej qhais os. Qhais zog mas. Qhais yog hais tias yog peb nyob teb chaws Nplog ces xyov. Yog koj nquag ces koj tseem nyob teb chaws twg los yeej tau noj mas. Teb chaws no mas koj nquag ces koj tau noj thiab tiam sis mas tsis tau nyiaj siv vim tias yus ua rau yus ces yus tsis muaj nyiaj ne. Ua tsis tau nyiaj thiab ne.